Sí, awe nos ta sumamente contento pasobra den presencia di tanto Smaak como Musica nos a firma e decreto oficial caminda cu Smaak ta bay organisa e Carnaval di Aruba pa otro aña. Ya caba actividadnan lo cuminsa dia diesun di diesun y tambe Musica ta bay organisa e festivalnan. Y na e mesun momento nos tabatin presente tambe nos Minister di Finanzas cu a haci un compromiso tambe di un apoyo financiero pa e organisacion di Carnaval. Nos ta haña hopi importante cu nos por a yega e momento aki, un momento ta tin un incertidumbre, pero no tabata tin di haber cu e compromiso pa tanto Smaak como Musica bay organisa e actividadnan, pero e tabatin di haber cu e procesonan cu mester a cana, pero e confiansa ta grandi cu e dos institutonan aki a demostra e ultimo añanan di por a pone un bon carnaval ariba pia cu envolvimento di henter nos pais y e confiansa ey awe tambe nos a exprese un biaha mas. I ku un sosten tambe di organisashonnan di pais, Kuerpo Polisial, DOW, tur e instansianan ku tin ku bai kolaborá ku smak den organisá e karnaval, pero tambe pa e festivalnan ku músika ta organisá tambe mester hopi apoyo di parti di diferente organisashon di gobièrnu. I nos a hasi e kompromiso ei awe i nos ta kontentu ku nos por a Decretá esaki tambe ku asina smak i músika por tin e konfiansa i sa ku nan tin e apoyo total di gobièrnu pa bai organisá e eventonan. Amigo, pabien i éksito. Danki, danki sigur, danki na na Land Aruba, danki na gobièrnu pa e sosten aki. Anos di di smak souiso ta ta un plaser i un honor pa nos por organisá karnaval di Aruba. Nos a bin ta hasi esaki i tur hende por wak ku nos a bin ta hasi esaki konhuntamente ku gruponan Uní Músika, ku ta e gruponan ku ta pone e e gruponan riba kaminda, e muzik dor ku e músikonan ta presentá. Mi ta kere tur esaki konhuntamente nos a bin ta demostrá esaki ku Karnaval di Aruba ta krese i krese i esei ta e intenshon pa e sigui krese. I mi ta kere ku ku e dekreto aki nos por sigui kontinuá ku e trabounan pa Karnaval 72 ta unu hopi grandi. Danki un biaha mas i pueblo di Aruba nos ta ranka sali dia diesun di novèmber.